Yep, the red truth is kinda bullshit, isn't it? I think Battler agrees. In the face of these insane arguments, any attempts to overturn the truth where Aunt Natsu is treated as the culprit are completely meaningless. Each time I brandished my desperate blue truths, Dlanor and the others' red truths knocked me down to the floor. It was getting hard to even stand back up again. Does that mean my body is telling me that I'm about to surrender? To the truth where Aunt Natsu is the culprit? Their red truth is getting more and more perfect. Each time I think I can slip through a chink in their armor, Dlanor smacks me down with the red longsword of Nox. And Beatrice is still out of it. Because of something Battler said. Curious, eh? I don't want to see Beato like this. Her Majesty is the ruler of the Golden Land. Her enthusiasm is my rival. I'm completely gone. She's just a pitiful woman who's been trampled over and lost all hope, with tears streaming down her face and a tragic smile that I can't bear to look at. No, I have one last thing. That's not it. All I can do is prove that Aunt Natsu isn't the culprit. After that, I can't show what the real truth is at all. At this point, the game masters Lambda Delta. And she is there too. This probably doesn't mean losing a single game, but being banished from this game for all eternity for losing. From what the witches have said in the past, I can faintly imagine the places pieces are sent when they're banished. It's known as the Depths of Oblivion, an eternal darkness that lies on the far side of an eternal oblivion, and where there is no concept of life or death. Only Todd Howard. I'm going to disappear, aren't I? However, Beato will remain. As long as Beato remains, no matter how suspicious Aunt Natsu is, there will always remain space for the witch to be the culprit. In other words, room for Aunt Natsu to not be the culprit. As long as that space exists, someone will eventually expose the truth. It doesn't have to be me. Anyway, eventually, someone will smash this fake truth to pieces. I understood that the time had come to abandon myself for the sake of this other person who would eventually appear. For the sake of the real truth.
どうやらお前を殺すって約束を俺はやっぱり破っちまうみてえだな。嫌だ。わらわだけ生き残らせるな。そなたと共にそれがわらわへの最後の手向けとなるのだ。頼む。その願いだけ叶えてくれれば他には何もいらないから。名残はつきましたか？やはりあなたには失望です。後ろ宮バトラー。とっとと引導を渡してください。夏日さんの罪を暴く私の独壇場が残ってますので。本当に面白いわ、あんたたちは。ベアトリーチェ、後宮バトラー。でももう飽きたわ。私たちのゲームにもうあんたたちは必要ないわ。おやりなさい、ドラノール。これでおしまいです。最後の力がまだあるなら、せめて最後にそれを振り絞って見せてください。It's small, but it's a sparkling red truth. The last trump card Vigilia gave me. Erica, this takes your theory back to square one. できるものならどうぞ。くらいやがれ。後ろ宮夏日は犯人にあらず。The red truth is simply truth, with no evidence or proof needed. This will make Dlanor stagger. Even if that's all it does, it's the first and last strike I can make. NOX 第2条。探偵方法に超自然能力の使用を禁ず。Huh? My red truth was blown away by Dlanor's red longsword. この法廷で魔女以外が赤き真実を語るなら、それにふさわしい証明を構築してちょうだい。エリカはこれまでその手順を踏んできたはずよ。True, Erica hadn't used the red herself even once so far. She always had Bancastle, a witch, repeat her statements. あなたのその赤き真実はあなたが自分で手に入れたものではないわ。超常存在から授けられた超自然の真実よ。すなわち推理ではない、でたらめな思いつきと同じということよ。In that case, if I have Vigilia say the same red truth, where is Vigilia? あなたがその赤き真実を掲げるには、それにふさわしい構築が必要です。それが示せるのですか？ No, it's impossible. I just have the truth that Aunt Nazi isn't the culprit, without any basis or evidence. なあ、本当の真実なんて儚いんだよ。本当の真実なんて存在するのか、そしてそれは必要なものなのか。なくてもこうして物語は進むんだよ、バトラー。さあバトラー、あなたの示した赤を証明するので、それができないならお別れです。ならお別れだ。すまねえベアト。言うな、
わらわに今日まで付き合ってくれて、こんな血まみれの物語であったが楽しかったぞ。それではこれにて当法廷は閉廷です。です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 Great Equalizer is the desu! I love that moment so much. With that, the trial for the 5th game ended. The detective Furuto Erika accused the culprit Ushiromiya Natsui. There are 3 riddles that the detective must explain. The first is the whodunit. Who is the culprit? As previously stated, it is Ushiromiya Natsui. The second is the howdunit. How did they carry out the crime? During the hour between midnight on October 4th, 1986 and 1 AM the next day, Ushiromiya Natsui went on to the cousin's room on the 2nd floor of the guest house and the servant waiting room on the 1st floor of the mansion. There she carried out the murders. It is only possible for the crime to have taken place during that hour, and for that 1 hour, alibis have been proven for all characters except Natsui. From the sky, a massive red longsword, even greater in size than the one Dlanor held, came crashing down like a thunderbolt, piercing through Battler's heart and pinning him in place while he still stood. In that instant, Beatrice became a golden splash and faded away, and her former minions disappeared as well. As the heartless witches looked down at the cathedral's center, laughing coldly, all that remained was Battler, with the red longsword sticking through him, and Dlanor. Battler blew bubbles of blood, closed his eyes slowly, and died. Dlanor stared on in silence, then turned on her heels when she saw his life leave him. After that, all that remained was the corpse of this sorrowful man, pierced by the sword that acted as a massive red grave marker, and lit by the faint glow let in from the cathedral's skylight. And then, there's the 3rd riddle the detective must uncover. The final riddle, the whodunit. Why did they commit the crime? Their motive. In third-rate mysteries, there's no need to uncover this. After all, even if you don't expose the motive, the culprit will just confess it all when it's all said and done. However, Furuto Erika was first-rate, so she would expose even this. Natsui was being confined in the parlor, under everyone's watchful gazes. Then, Erika made use of everyone to diligently and persistently search all places, even Natsui's room, for clues about her motive. さて、お集まりの皆さん、このような恐ろしい殺人に何が後ろ宮夏日さんを駆り立てたのか。探偵フルドエリカの調査により、その輪郭が浮かび上がってまいりました。それをここにご報告させていただきたいと思います。 Everyone remained silent,
urging her to continue. Erika tossed some of Natsui's possessions that had been confiscated onto the table. まずこれらは夏日さんの部屋から発見された過去の日記帳です。近年ではほとんど書かれていませんが、後宮家に籍を入れたばかりの頃については詳細な記述があります。これらの多くは鍵付きの日記帳に封じられていましたが、事件の全貌を暴くために全員これらの鍵を全て破壊させていただきました。人でなし、人の日記を読むだって。ならあんたは何よ、殺人鬼。お前ごときにプライバシーなんてあるわけないでしょ。この日記帳から浮かび上がったのは、夏日さんはクラウスさんと特殊な事情でご結婚なされたらしいということです。ここにいらっしゃる皆さんは私よりご存知なのでは？夏日さん、クラウスさんご夫婦は恋愛結婚でもお見合い結婚でもありません。いわば人質のような結婚でした。そのようなことはありません。この赤い日記帳の24ページに以下の記述があります。私は後宮家に嫁という名で軟禁された人質なのです。でも私が人質となることで全てが丸く収まるならば、夏日さん、あなたは自分が人質であったことをここですでにお認めになっています。熊沢さんは夏日さんがここに来られた当初からお世話をしていますね。当時のことを話してくださいませんか？ええ、そうです。私にそうこぼされたこともございました。奥様のご結婚についての事情を知るのは今は私と南條先生くらいのものでしょうか。ですな。当時は金蔵さんが縦横無尽に活躍する黄金時代だった。金蔵さんはあらゆる敵を打ち倒し、経済力を拡大していったのです。夏日さんの家もそんな敵の一つでした。As though the time to talk had suddenly come at hand, Kumasawa and Nanjo openly delved into the territory that should never have been touched upon again. This was concerning the period during which Kinzo was most feared for his ferocity. It has been said that, though Kinzo had many assets and connections, he held a grudge after being looked down upon by members in the elite as being an upstart. Because of this, apparently, Kinzo wanted to find Kraus a wife from a noble family and use this to raise the Ushiromiya family's status. Then, he overcame Natsui's family in a financial struggle and proposed that a marriage be performed as a method of reconciliation. And the person he picked was Natsui. Natsui had been raised to be clean and pure in a family of Shinto priests, making her a true noble lady. By choosing her, not only did Kinzo cause them the worst possible humiliation, he also won what he considered to be a nice trophy. So, that marriage proposal was humiliating to Natsui from the very beginning. この辺りの経緯については、今、熊沢さんと南條先生がお話しくだ日記帳に記されている内容が合致します。以上から夏日さんは後宮夏日を名乗ることとなった当初から激しい憎悪を持っていたことがお分かりになると思います。どうですか、夏日さん。それはお認めになりますか？ All of the cold gazes turned to face Natsui. 確かに最初はそう思っていました。です。夫は私を人質などと見下しはしませんでした。私の事情を理解し、同情と慈しみを与えてくれました。夫だけは私の理解者だったのです。Yeah, in a way, I mean, Kraus was played just as much as she was, right? She got chosen as his wife, but at the same time, Kinzo also chose him as her husband. He robbed his son of the freedom to choose his own, like, love. So they were both in the same situation and should have been
understanding of each other. Obviously, Krau's coming from the family that instigated this, but still. なるほど。それは一理あります。確かにあなたの日記には、クラウスさんがあなたの事情を知って、気遣ってくれる描写がいくつか散見できます。しかしあなたはそれをこちらの日記帳の47ページで、むしろ気持ちが悪いと描写していますね。以下、朗読します。クラウスの気遣いは、むしろ私を惨めにさせるだけ。そうして私を恥ずかしめているのではないかとさえ思う時があります。以上から夏日さんがそんな気遣いを見せていた夫を嫌悪していたことが伺えます。待ちなさい。確かに最初はそう思ったこともあります。まだ日々を不安に過ごす私が気遣いを素直に受け取れず、邪推してそう記してしまったこともあったかもしれません。私はやがてそんな夫の気遣いに気づいて、その気持ちを受け入れるようになるのです。その記述は日記帳のどこにも登場しませんが、日記にさえ書かない秘められた気持ちというものもあります。あらゆる証拠品と証言から多角的に構築して、あなたが夫に激しい嫌悪を持っていたことは、そして逆にあなたがおっしゃるようなやがて受け入れるようになっていったことを示す証拠は存在しません。私は夫を愛していました。その発言を赤き真実に昇華させる証拠、証言の構築はできませんよね。愛を語るにも証拠がいるというのですか。赤き真実以外は何も信じられません。 By the way, that was a real without love it cannot be seen moment. 赤くない発言は何の証拠にもならない。何の信用もできない。赤くない文字は全て私を欺くための偽りです。愛してる？白い文字で愛を語られて誰が信じるんです？赤くない言葉なんて何も信用できない。この世で信じられるのは赤き真実と、それを得るために主に捧げる供物の証拠品だけです。真実を語れぬ嘘つき人間どもめ。赤き真実なき人間に愛も心も真実も語る資格なんてないんです。知ってました。男はあなたたち女が思ってるほどバカではありませんよ。男は女の愛しているなんて本気で真に受けたりなんかしません。かわいそうな人。本当に人を愛したことがないのね。探偵に恋愛は不要です。恋愛という単語など殺人動機を示す以外で使用した覚えがありません。あなたが何と言おうと、私たちは愛し合っていました。私が愚痴ばかりを日記に記していたことは夫にも謝らなければならないことです。しかし私は夫に心を捧げていました。それはたとえ証拠で示せなくてもそれが真実なんです。却下します。往生際が悪いですよ。証拠と証言からあなたが後ろ宮家も夫も全て憎悪していたことはもはや明白なのですから。そうよ。私は何度も聞いてるわよ。あなたが陰口を言っている。あなただって秀吉さんの陰口を口にされた日もあったではありませんか。主人を殺したくせに何よその口の利き方は。死になさいよ。死んで主人に詫びてきなさいよ。乱暴はやめてください、エヴァさん。今は私が犯人を追及して断罪する甘美な時間。あなたのものではありませんよ。さて、そんな彼女は数年を経て表向きは生活に馴染んだように見えましたが、実際は心の中に強い憎悪を募らせたままでした。そんな彼女の中にいつか復讐したいと思う気持ちが芽生えたとしても何の不思議もありませんでした。勝手なことを言わないで。
Each time Erika read Natsui's diaries, one after another, she exposed more of Natsui's emotions during those painful days. Natsui hadn't written them to leave those words behind. She had written to forget those memories and seal them away. That's why she had written down her feelings during those painful days, locked them up and sealed them away for all eternity. However, Erika claimed that these were Natsui's true, hidden feelings that had been locked away and concealed. Since it had already been concluded that Natsui was a murderer, everyone accepted Erika's claim. By this point, the red truth wasn't even necessary to establish Natsui's motive. As long as the reason seemed plausible, everyone would believe it. No matter how much Natsui might object, no one would believe her. No one could accept the truth Natsui spoke of about the days she had spent loving her husband. That had been painted over by a false truth, in which she hated her husband and swore revenge against him. The pen of the gods that composes the truth had been given to Erika. だから何？あんたの事情なんて知ったことじゃないわよ。人殺し、人殺し。おやめなさい。私には夏日さんの気持ちもよくわかるのです。いつかこういう日も来るのではないかと思っておりました。おいたわしや、おいたわしや。親父のわがままな人生に振り回された気の毒な犠牲者の一人だとは思うぜ。私は奥様のその心の痛みを存じても、そしてその支えになりたいと日々思って力及ばず、このようなことに。僕には愛憎の気持ちなんてわからない。あなたにもいつかわかるわ。そしてそれは生きる目的にも殺す目的にもなり得る。本当に夏代まさか犯人なのか。ああ、それを言われると、実は夏日さん以外に犯人の可能性のある人がいらっしゃいまして。何？